Sia dunsanak di siko nan lai ado pernah punyo pangalaman mamaliaro taronak, atau wabil khususnyo nan lai pernah mamaliaro kobou, bakobou saisuak, eh? Ah, lai ado sanak siko nan pernah mamaliaro kobou? Ah, kok lai, tunjuak tangan. Tapi ka den tes dulu. Iyo lai batua, ka duto pulo lai indak, ha? Ah, kok iyo lai pernah dunsanak, cubo tunjuakan ka den baa caro maimbau kobou tu. Yo ado caro tu. Awak maarehan kobou tu, misalnyo katiko awak mamasuakan kobou ka dalam tobek, ah, suruahnyo tidua. Tidua! Ah, nak tarondom badan di aia, ah. Ah, tapi ado caro ciek lai. Ah, baa caro kio? Leo bae dunsanak. Den walaupun indak pernah bakobou, dulu den kan cuma bakambiang nyo. Tapi den lai sakanti jo kanti nan bakobou. Ah, obeh caro dek den, caro maarehan kobou tu, supayo inyo tidua, supayo inyo bajalan, atau supayo inyo maangkek kakinyo nak jan tapijak dinyo talinyo. Tapi lah sudah den tunjuakan biko, tolong dunsanak cuboan pulo lah. Kok lai bisa, ah, tando dunsanak iyo lai pernah iyo bona bakobou saisuak tu. Tapi kok indak, ah, berarti sanak duto tu. Ha? Ah, lah, ah, iko caro maarehan kobou. Tidua. Apo itu caro? Ah, iyo lai pandai sanak. Kok iyo lai pandai, ah, iyo lai pernah bakobou tu. Kok indak, ah, ndak cayo ndak. Ah, cubo lagi yo.